Hola, hola, ¿cómo están? Mi nombre es Mauro Morales, bienvenidos a este episodio del Camino del Programador. El día de hoy quiero responder a una pregunta que he escuchado varias veces y esta es si es esencial saber hablar inglés para poder ser un programador. La respuesta corta es no es esencial, pero te va a hacer la vida mucho más fácil y creo que puede llegar a un punto en donde tu crecimiento se vea obstaculizado si no manejas el inglés. Sin embargo, la respuesta más detallada de esto es lo que vamos a ver en este episodio. Del lado izquierdo tengo un browser en el cual vamos a hacer ciertas búsquedas en español. Del lado derecho tengo un browser en el cual vamos a hacer ciertas búsquedas en inglés para que te puedas hacer la idea de por qué yo creo que es importante que inviertas en mejorar tu inglés. Sin embargo, pues hay muchas cosas que puedes mantener en español si deseas ser un programador y no específicamente hablar en inglés todo el tiempo o escribir código en inglés. Pero en fin. Comencemos. La primera razón por la cual yo creo que es mejor es porque se encuentra mucho más contenido en inglés. Por ejemplo, vamos a ir a la página de el programa del lenguaje de programación Ruby y como ustedes podrán ver, aquí la tengo en inglés en los dos lados. Sin embargo, la puedo elegir en español en el lado izquierdo. Se mira muy parecida, todo está muy bien, perfecto. Em, pero vayamos ahora a la documentación y hasta ahora todo bien. Pero luego queremos leer, por ejemplo, ok, primero, antes de leer lo que queremos leer, pueden darse cuenta ustedes que hay más recursos en inglés. Aquí para iniciarse solamente tiene 4 recursos, mientras que acá tiene más. Después en el área de los manuales, a pesar de que vemos la misma cantidad de recursos, veamos qué pasa. Este dice que el libro está en inglés. La guía de Why, perfecto, vamos a ver este libro. Resulta que también está en inglés. Y guía de usuario de Ruby, traducida al inglés desde su versión original japonesa. O sea, el problema es que no hay suficiente contenido como para poder ponerse a comparar. Muchas cosas están, tal vez la descripción mínima de ello está en español, así como en estos casos, pero el contenido en sí está en inglés. Así que si sabes hablar inglés, si puedes entender inglés, mejor dicho, porque no es necesario que te sientas a gusto hablando un inglés fluido, pero con que puedas entender inglés de un libro, entonces vas a tener mucha mejor oportunidad, vas a tener mucho más, eh, vas a conseguir mejores fuentes de las cuales puedes aprender. Veamos otra cosa, por ejemplo, que yo quiero ir a Amazon y veamos en España, ¿no? Porque supongo que en España tendrán la mayor cantidad de libros y en español. Y aquí, por ejemplo, vamos a buscar Ruby o Learn Ruby, pongamos. Y mira, me aparece rápido Ruby for Beginners, Learn Ruby the Hard Way, Head First Ruby, Learn Ruby, Ruby in 8 Hours y ya, y así sigue la cosa, ¿no? Ahora veamos en español, aprender Ruby. Una CIA, no, para nada, no, eso no sirve. ¿Y qué pasa si pongo Learn Ruby también? Pues mira, ahí sí me aparecen un par de cosas. Pero como pueden ver, no podemos comparar esto con esto. O sea, la cantidad de contenido que existe en inglés es mucho más grande y es mucho más accesible, ya sea que quieras pagar por ella o conseguirla de manera gratuita. Por ejemplo, busquemos tutoriales, tutorial aprender Ruby, tutorial learn Ruby. Pues mira qué bien, aquí vemos que hay eh,
Ya aquí estamos un poco mejor. Hay cosas más accesibles. Ya se pueden encontrar unas cuantas fuentes en español. Sin embargo, como te estaba mencionando, estoy seguro que si vamos a cada una de ellas, van a ser en algunos casos bastante limitadas. Por ejemplo, esta me parece que está muy buena, pero la verdad es que es relativamente corta para todo lo que se podría aprender del lenguaje. Es decir, está muy buena como introducción, pero luego vas a querer ir un nivel más adentro, conocer un poco más del lenguaje y te vas a quedar sin una fuente donde aprenderlo. En fin, así que esa es la primera razón por la cual yo te diría es importante que al menos puedas entender Ruby. La segunda razón es lo que podemos ver acá. Eh, Ruby Lang. Cuando estás escribiendo código en español, o sea, tienes la posibilidad de hacerlo. Por ejemplo, aquí puedes definir la clase saludo, puedes poner parámetros en español como nombre, variables de clase también en español. Sin embargo, al menos para mí, esto no se ve natural. Esto, class saludo, es una mezcla de idiomas, mientras que aquí class greeter hace sentido. Una cosa va con la otra. Tal vez en ese contexto todavía lo podríamos dejar pasar un poco. Sin embargo, mira lo que pasa aquí. Estamos asignando a la variable de clase nombre, perdón, la variable de instancia nombre, el valor del parámetro nombre.capitalize. Y si, solamente dense cuenta cómo estoy tratando de expresarme y no sale natural. Mientras que si yo le estuviera comentando esto a un compañero en inglés, le diría to the instance variable name, you equal it to the parameter name dot capitalize. Es parte del idioma, se entiende, no hay que hacer una traducción, no tienes que parar y ya sea tu cerebro venir y decir, ah, dijo nombre capitalize, eso quiere decir poner en capital, en letras capitalizadas el nombre. Y lo mismo, ¿no? O sea, aquí tenemos la definición del método saludar y dentro utilizamos el método puts. Entonces, es una mezcla de idiomas, lo cual no es malo, pero definitivamente hace más complejo el proceso de leer código. Y como programadores lo que tratamos de lograr es de tratar de escribir código que sea lo más legible posible. Para mí, este código de la derecha es más legible que el de la izquierda por el simple hecho de la complejidad de manejar dos idiomas dentro de la fuente del código. Así que ya ves, esas son las dos razones principales por las cuales yo creo que sí deberías de aprender inglés como programador. Sin embargo, como te mencionaba, no es necesario. Y si no te sientes a gusto todavía con tu nivel de inglés, es decir, si tú no podrías venir y pensar el nombre greeter, entonces mantente utilizando el español. Es mejor que escribas código fuente que tenga sentido y eh, no que por no conocer bien el otro idioma pongas nombres de clases que no son los correctos. Por ejemplo, si yo pusiera aquí clase greet, eh, pareciera estar correcto si yo lo traduzco al español, pero en inglés tiene más sentido que la clase, el objeto en sí sea greeter. Así que, nuevamente, si no te sientes todavía a gusto con tu inglés, pues lo importante es que manejes el idioma con el que más cómodo te sientas, con el que mejor te puedas expresar, con el que vas a conseguir escribir el código más legible posible. Sin embargo, si tienes el inglés, ya que todas las palabras clave del idioma van a ser inglés y muchos de los métodos o funciones que traen los lenguajes vienen en inglés, entonces te recomiendo que utilices el inglés. Espero que esto les ayude. Un saludo. Si les gustó el video, por favor denle like. Si quisieran ver más videos como este, también suscríbanse para yo poder saber y seguir creando videos. Saludos.